lamsogo kok khorangni kokborok koktwmao angnore baksa tongo sobnom tinini koktwma bubagrok wngkha kermotani jotoni langmao hamari tubui phaiteng tei bebak bemar hamirokni yakni katiri tunghnai saka hastani montrokra biplab kumar dev botebo saka kermotani wngwi joto hastani lukurokno bo kha kaham yafarka minister Amit Shah bo hastani lukurokno kermotani wngwi kha kaham yafarhoka Takorjala thanani bisingo klainai Arya Kobra amsayo Takhu Kishore Kumar Debromani Phasalni Aichuk Jorao Samong Sitra Tangnai Rokni Yago Khokjakna Nangkha Musuk Magnai Yagulo Musuk Khokjakmani Kishore Kumar Debroma Takorjala thanao thangwi Kokshi Samong Yafarka Tripura Board of Secondary Education Rungsrungnai Rokni 2021 BC ni Kusung Madhyamik Amchongmungni result saklaijaknai August 1 salmarini sarik dam 4 jorao Pasalo haine hai lahar pati mungo tiasar jawan Arjun Tantini langma sokha Biraisi maila amsaini Kumargat bono laharo o pati mungo tei khorok burisuk borok sago dokuman ka hanei saimaka koktwmao Tripura Board of Secondary Education ni madhyamik result saklaima saltini o board rungsrungnai rok Gobang kukno srungnai rokni result fail wngma bai khaduma phunukhlaikya telemura ompi lahar kasulaikya madhyamik amchongmungo achuknai rungsrungnai rok Tini kokborok koktwma ron paikha norok sayo nai tongdi Khorang